Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Mi onorar bái Abdul Hai, aijja DBR News or torfóttu onorar muúntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Filipinor zibá niki Rodrigo Raul Duterte asé, ítare ICC mari kes foila sátor mari chamber 1 ot fúnai goijjé dé híba dá. Ziín Pakistanor mari relor mari hámla goijjé dé híin Indiyar loi furafuri taalukat asé buli hoi report nelaiyé dé híin odda. Siriyar lidar ókkolor torfóttun uggúa kanun sain goijjé dé híin odda. Folostini ókkolore Afrikar tinnán decór mari nizaiyóre rakíbolla Israil odda Amerikar torfóttun entezam gorér buli hoiyóre hoódde iínor babote hoiyúm buli acá. Zibá niki Filipinor yar agor hókumotor uggúa usol tobkar zimmadar Prime Minister zibá niki asé, zibár nam Rodrigo Raul Duterte hoóde íbare Interpolor torfóttun ICC r warrant bair gorónor baade dóriyóre ICC mare foóñsai di aijja foila sátor mari zibá niki ICC court or pre-trial chamber 1 asé dé yíanor mari foila sátor mari híbar confirmation ar híbar kesor kélaf babote héndilla malumat ókkol foila sátor mari fúnai óiye dé yíanore dahá giyé. Zibá niki Mister Duterte asé híbare insánor nogorde héndilla crime goijjé, becá-becí murder ókkol goijjé buli hoi héndilla kes diyóre híbare Filipinor din niki 1 tarík November 2011 lóti 16 tarík March 2019 foijjonto tar torfóttun order diyóre manúic ókkol 7000or uore mari félai dé híanolla, insánore thal-thal kotol gorí dé hían ekkán duniyar kanunore báinge híanolla buliyóre ICC torfóttun saik goríyóre reasonable ground sobut fottor asé, sobut fottor iye híte hosúr bondi hían sabut óde híanolla buliyóre tare héndilla arrest warrant bair goijjé. Ar hítare direct héndilla ICC mare foóñsai donor baade híte dorai giyói fán mikká ma ói giyói goi. Yalla héndilla mati tidda hafi hafiyóre matir, yíanolla híte kuçor mare uçí no fare. Ziín niki chamberor detention center asé, héttun video link loiyóre ziín niki judge ókkol asé, itarar torfóttun boyan ókkol ítare confirm goijjé, tolla cúndor goríyóre kes kúille dé hían, tor uore hondilla kes solodde hían tui zanos né? Híinor babote confirm goijjé, baade tui híin, ziín niki kuçóma mamala ór, iín zuban tui hunnúa buzós, héen hoiyóre sual goijjé dé eçé. Ítar torfóttun hoódde añí Englishoré fully buzí, ar hoiyó fari, lekíyo fari. Eén hoiyóre héndilla íte ze zuban zane, íba loiyóre héndilla hotábattára hoibó buli hoiyóre hoiyé. Ar Duterter torfóttun hás goríyóre ziín video loiyóre híte kuçor mar ki ki hoór iínoré fúinne, uitará yó fúinne. Baade ICC kuçor ziín niki chief prosecutor Karim Khanor torfóttun ziín kes ókkol ítar kélaf óiye, sobut fottor faiyé, iínor babote detail or sáte kuçore diyé. Baade zibá niki Mister Duterte asé, ítalla buliyóre defense lawyer hísabe Mister Salvador C. Medialdea hoóde ibá Counsel for Defense or office or torfóttun héndilla defense lawyer hísabe mokoror goijjé. Ar zibá niki defense lawyer asé, íte hoódde Dutertere héndilla honó hóbor sára direct kidnap goríyóre loiyóre diyé dé, eén hoiyóre yó hoór, honó hosúri nái, eén hoiyóre ulda hoódde dahá giyé. Kintu híin hosúri asé né nái, híin ói né no, iínor babote furafuri detail or sáte confirm goríbolla buliyóre ek háfta baade, yáni 23 tarík September 2025 or din arekbar ítar kélaf ódode fúnai óibo, ek háftar bútore iín confirm goríyóre kuçor torfóttun héndilla malumat luwa foribó. Baade osóde híte goijjé dé híin confirm ódde óite gile, sobut fottor ziín asé híin reasonable ódde óite gile, íte zodi crime goijjé dé óite gile, íte yáto furafur Sáñti asé, yáto híte edde hoiyáni goijjé, ar kessú oinno zimmadar ókkole goijjé de endilla uddá óite gile, endilla faiyé de óite gile, kes yiánoré, zibá niki trial chamber asé, ítarar héçe foóñsai diyóre zeddúr sáza mokoror gorá foré, eddúr goríbo de yiánoré yó zanai. Ehá, ziín niki Pakistanor mare, zibá Jaffar Express train hoóde yiánoré kidnap gorí di tin din foijjonto héndilla manúic ókkol bon goríyoré raikkíl de híinor mare. Bolocistanor ziín terrorist group asé, ítara Afganistanottú táiyoré endilla operate gorí ar hítararé Indiyar torfóttun modot goijjé buli hoiyóre, zibá niki Inter Service Public Relation military torfóttun ISPR asé de ítara, zibá Lieutenant General Ahmad Sharif Chaudhry hoóde ibár torfóttun media ókkolore hoiyé de yiánoré yó zana giyé ar satellite phone ziín niki asé híinoré Pakistanor mare zeén tará niki endilla operate goijjé, hítara loiyóre Afganistanor héçagottún endilla monitoring ókkol goijjé, ar monitoring gorédde hítararé Indiyar torfóttun furafur support goijjé, ar support goijjé de híinor mare Indiyaye goijjé de mani óilde ítararé bol diyóre ziín Pakistanor cánti abadi asé híinoré hótom goríbolla, decór bútore nitti fozzat kayem goríbolla buliyóre hás goríyoré kucíc gorédde. Ar endilla din bodin ziín niki añárar torfóttun terrorism act ókkol asé, iínoré sáf gorír. Añára endilla hóbor mutabek yar age 59,775 foijjonto operation goijjí, baade endilla dhoóñr odda gura 2024 mare, baade 2025 mare endilla 11,654 foijjonto information based operation ókkol goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar endilla 180 uwá foijjonto operation 2025 mare goijjé de héçe 1250 zon foijjonto terrorist mari felaiyé. Ar endilla 2024 de 2025 mare ziín niki security personnel ókkol asé, endilla hókumotor police military asé de endilla 563 zon foijjonto cóhid óiye buli hoiyóre endilla tarár torfóttun hoiyé. Ar Pakistanor hókumotor torfóttun hoódde añára iínor mare modot goríbolla Amerika, China, Russia, baade British, Iran, Turki, Jordan, baade Dubai, Bahrain, itará dec beggúne añáráre furafur goríyoré modot gorí táibo buli hoiyóre yó hoiyé de yiánoré yó zanai. Ehá Siriyar mare zibá niki Asador hókumot accíl híbaré pablikor torfóttun átiyar dóriyoré tar zulumoré bordac gorí nofariyóre wapes larái goríyoré ziyán niki Siriya asé yiánoré azad gorónor baade zibá niki Siriyan ókkolor lidar ehón boinné de Ahmad al Shara hoóde ibár torfóttun endilla uggúa noiya kanun toitta hísabe banaiyé de híbaré goto hailla sain goríyoré duniyar muúntu elan goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar kanun híbar mare yar age cáriya kanun, yáni Islami kanun mutabek, ziín niki Asador torfóttun solaitó de héçe, hítar kanun híinoré sáf goríyoré hótom gorí felai, 3 macor bútore toitta uggúa kanunoré sain goijjé. Ar kanun híbar mare leikké mutabek ziín niki president óibo, yar agor kanun zibá accíl íbar mare president óibo de hítattun hámaká musolman ówa foribó, noóile íte president ói nofaribó, en hoi leká accíl. Kintu ehón Islami dórmo loiyóre endilla tani nonidailé yó kanun hoóde íba kanun, dórmo hoóde íba dórmo, zendilla óibo goi dec hoóde yían cánti táa foredde yíanolla buliyóre, ziín niki kanun asé íbar mare ze dórmo óibo goi beggín ek kuçilla goríyoré hár ekzonor hók fúan fai faribó, en hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki pawar borak gora gori, baade azadir sáte endilla insaf gora, maiyafuaindor hók, baade midiyar azadi, baade azadir sáte criticize gorí fara, ziín niki free speech asé, iínor yó azadir sáte kanunor bútore diyé. Baade yián endilla Siriyar history mare ekkadan noiya history boner, beggúne ekku fúañti muçol loiyóre muúmikká zaibolla buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki zulum hádde hítararé kanunor torika loiyóre insáf loi bodola diyum, en hoiyóre hoiyé. Ar hínor babote Amerikar zibá niki hás nomainda Pedersen zibá niki asé, itar torfóttun hoódde, ziyán niki kanunor tor torika loiyóre baiccé de híyanore añárar torfóttun estekbal gorír, kintu kanun notónottún aró kanun tágon hoóde yían ekkán dhoóñr, yíanolla buliyóre añárattún honó ekkán cíkayot gorónor zorurot nái buli hoiyóre Amerikar torfóttun hoiyé. Hétolla Siriyar ziín niki fosín dháke asé de endilla Kurd ziín niki, Kurd koum ziín niki asé, itará zibá uggúa niki kanun banaiyé de híbare endilla criticize goijjé de yó dahá zar. Ar ossó de endilla óito mone hoódde óite gile ziín niki eçé forók goragori ór, iínoré hótom goró, en hoiyóre yó hoiyé. Asador torfóttun zibá niki 2012 mare kanun bair goijjíl de asé de híbare Asador hókumotor thaimor mare 2012 mare tará baña felail, yáni ki kanun ibáre añára no mani, ibáre baña felail, en hoiyóre ziín niki átiyar doijjé de party ókkol asé, ziín niki Bormar mare NUG báinge, endilla báingil, ehón noiya kanun híbare banaiyé de híba mutabek hás goríyóre agency zedún niki asé, endilla Asador kanun zedún accíl ín báñgi felaiyé de mani óilde Asador hókumotor átor mare agency ziín fulic, baade parliament, military ar security agency zedún asé, ín beggúninor honó power no táibo, zero power. Noiya kanun banaiyé de híba mutabek zare zendilla power diyé, endilla mutabek tákibo de yíanor yó zana giyé. Kiyólla hoilé yar 10 din age Siriyar lidar or torfóttun háñt zon foijjonto member loiyóre committee uggúa banai, uggúa noiya kanun zibáre duniyaiye yó kobul goré de héndilla uggúa kanun bano, en hoiyóre zimmadari donor baade goto hailla tará bananor baade endilla lidar ore submit goríyóre review goríyóre arekbar sign goijjé de yíanor yó zana. Ar ziín niki Amerika asé, itarar torfóttun endilla ehón Donald Trump uçíyóre agagura fózzat ókkol foida goríbolla kucíc gorér, aga duniyar yáni ki gani fele fán gorér. Hás gorí ziín Israeli asé, itará loi Amerika loi uggúa, ar Israel hoóde yían Amerika de yían honó ekkán forók nái, yíanolla buliyóre ziín Gaza mare public ókkol asé, Folostini ókkol asé, itarare sáf gorí héttu loiyóre Afrikar tinnán decót mare eribólla buliyóre Israelor dá Donald Trumpor dormiyani mare endilla ham ókkol gorí zar buli hoiyóre Associated Press zibá niki asé, ibá mare lekké de yíanor yó zana giyé. Aró itará hoóde ín Folostin ziín niki asé, itarare bair goríbolla, Hamas asé, itarare hótom goríbolla, Amerikar dá Israelor plan buli hoiyóre yó hoó. Yar age ziín niki Amerikar torfóttun Gaza hoóde yíanore kobza goríyóre ekkán resort banaibó, baade construction project banaibó, endilla hoiyóre elan gorónor baade duniyai tiyar torfóttun Trumpore hás goríyóre condemn goijjé, kintu baade ziín niki Arob dec ókkol asé, itará uggúa program banaiyé de híba mare arekbar Trump hoóde héndilla Folostini ókkolore honíkkoré bair gorí nodiyum en hoilé yó bútore bútore itarar torfóttun hás goríyóre e Gazat asé de manúic híinoré oinno mikká lizaiyóre rakíbolla buliyóre kucíc ókkol gorér, hás gorí ziín gorib dec ókkol asé hítararé foicár lalsi, security lalsi, ar héndilla power lalsi diyóre héndilla goríbolla saár buli hoiyóre yó hoóde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki Afrika dec ókkolor mare ziín gorib dec asé de, héndilla loráir zoriya gorib ói giyé goi de, eçe dec óilde Sudan, Somalia, baade arekkán Somaliland ziyán niki asé, e tinnán decor mare hás goríyóre honó ekkán mare Folostini ókkolore eribólla buliyóre Amerikattún ar Israelor torfóttun héndilla proposal ókkol diyé buli hoiyóre yó, héndilla Amerikar hókumotor zimmadar ókkole nam no hoiyóre héndilla midiyare hoiyé de yíanor yó dahá giyé, kintu Sudanor torfóttun héndilla proposal híanore sáf goríyóre inkar goijjé buli hoiyóre yó hoiyé, kintu Somalilandor dá Somaliar torfóttun héndilla añára proposal no fai, en hoiyóre yó héndilla elan goijjé. Zibá niki Abraham Accord buli hoiyóre Donald Trumpor torfóttun yar age dalal hísafe tíyaiyóre banai goijjíl de híbare kamiyab goríbolla fúañti fúañti Afrikar dec ziín niki gorib ókkol asé, itarar héçe E Folostini ókkolore lizaiyóre Gaza Folostin ziyán guñça asé de yíanoré Israilore de félaibolla buliyóre kucíc gorédde híbaré ódde lagatar gorát asé de yíanoré yó dahá giyé. Ar hoiyé de tinnán dec híinor mari Amerikaye hoódde añára tuáñráre decó mani loiyúm, baade sikiuritir fos ókkoló tuáñráre oinno daháit ókkolór hélaf hefazot goríyum, fúañti fúañti thiañ foicá modot goríyum, ar decó mokoror goríyum, baade hár mikkáttun códori ókkoló baráiyum buli hoiyóre Amerikar torfóttun lalsi diyé de yíanoré yó dahá giyé. Ehá, ziín niki manúic ókkol Israilottún Hamase dóri loi giyé de híinoré wafes aníbolla, zibá niki Amerikar torfóttun hostages ziín niki asé híinoré niyalai aníbolla hás nomainda hísafe Trumpor torfóttun mokoror goijjé de Adam Bohilar hoóde ibáye ziín niki Hamas asé itarálloi dairek hotá hoiyé de yíanolla buliyóre ziín hókumotor MP ókkol asé, senetor ókkol asé de hítarar torfóttun ibáre endilla criticize ókkol gorónor zoriya, endilla dairek gorí nofarí, Amerikar ruloré báingo de, héen hoiyóre dhoilla bodhoilla kucíc ókkol gorédde yíanolla buliyóre Donald Trumpor hókumot asé, híbar torfóttun hotá hoibar ejazot asé de, Anna Kelly hoóde híbar torfóttun hoódde, zibá niki Adam Bohilar hoóde íba endilla hókumotor torfóttun kéng goijjé de uggúa hókumotor nomainda sori gorédde manúic, íbaré honókkada confirm senetor ókkolor torfóttun gorónnan zorurot no, íba hókumotor employee hísafe ham goríbo, lagatar hostage ziín niki wafes aní fare de endilla ham ókkol gorí zaibo, ar Israilor torfóttun lagatar ódode Folostinor mare hamla ókkol gorér, ar karun bon gorí diya, faní yó bon gorí diya, ar hána fina yó goitto no de hísafe beca beci muckilati hálot loiyóre Romzanor mare samna gora foredde yíanoré dahá zar. Ar ziín niki Israil Folostin asé de hítara dormiyanir mare Doha, ziyán niki Kataror rajdán asé, yíanor mare hotábattára yó lagatar soledde yíanoré yó zana giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.